Jesuga konürisine, Jun Al Ahnsahnghong lbosigo nal chini konürisine. Jun Al Ahnsahnghong lbosigo nal chini konürisine. Kamisakisipktas hermanonaka, jumanaka aka arumana. Wali kusisiñaw aka aruma taqinitakis. Kunjams Jesucristo jiwawayi cruza tuqina uka. Ukat uñjaskaraktanwa jiwasanakax, kunjams Tatitux jiwasar qhispiyawayst uka. Jesusasti chakamawa jiwasampïskaraki wiñayataki. Wali suma kusisiñaw ukax jiwasanakatakixa. Kunjamas uka jiwasanak juchasanaka kunjamas saraqataxixa. Tatituw jiwaway uka tuqiraki jiwasanakaxa juchanakasaxa p'amp'achatäxaraki. Ukham uñxatasasti, Mateo ullarapxarakiñäni qillqatana, 28ni taqtapxam. Kamsaskisa, aka jalja 8, 28ni. Samarañ uru pasantaxa, siman qallta uru willktapinxa María Magdalenaxa, maynïri Mariampi sepultur uñjiriw sarapxäna, ukatsti akatjamatwa uraq khatatix sartäna alaxpachata mä angelax saraqanitap layku sepulturaru jak'achasisinxa, uka jach'a q'alxa apaqänwa, ukatsti uka patxarurakiwa qunt'asina. Jupasti wali k'ajkirirakïnwa, isipasa kunjam janq'urakïnwa. Uk uñjasin soldadonakax axsarañat wal khathatipxäna. Jiwatakapkaspas ukhamarakiw ukhamwa liwisipxäna. Angelasti warminakarux sarakïnwa: Jan axsaramti, nayax yattwa ch'akatatäkans uka Jesusar thaqhasipkatama. Janiwa akankxiti, jan ukatsti jaktawayxiwa, kunjämtix siskäna ukhama jutapxam. Uñjapxarakim kawkirutix imatäkan uka. Jank'aki sarapxam jupan discipulonakaparusti sapxarakim: Jiwatanak taypitxa jaktawayxiwa sasa. Jichhasti saraskiwa Galilearu, jumanakasti nayra uka juparuxa uñjapxäta, ukhama naya jumanakar sañ awakisi sasa. Wali kusisita aka arunakax. Tatitu jiwasanak layku jiwaway, juchanakas layku jupax jiwawayi cruza tuqina. Ukatpi kunjämtix jiwasax jiwañäkasanxa, Tatit Jesusaw jupawa sufriway jiwasanak layku. Kunawsatixa Tatitu jaktawayi, jiwaway jaktawayi, uka juchanakasax wiñayatakirakiwa p'amp'achatäxaraki. Kunjämtix jiwasa jakasktan juchanchastan janicha. Kunjämaxa Jesusawa taqikun pagawayxaraki. Jiwasanakaxa janipi juchanïxaptantix, jan ukasti Tatitun wawa p'uñt'atäxaraktanwa. Kamsañaspasa, Tatituxa, Jesucristoxa, cruza tuqini, kuntix jiwasanaka t'aqhisiñakan uk jupaw t'aqhisiwayxi, kuna jan walt'äwinak lurawaytan ukanaka. Taq uka cruza tuqin jupa t'aqhisiwayxi. Jupax jiwaway uka kimsa urut jupax jaktawayxarakipï. Kunawsatix jupax resucit ukax, ukax juchasanakax wali q'uma p'ampachatäxänpi. Jichhürunakasti walja cristianonakarakiwa. Jupanakax q'umachasiñpï munapxix, jupanak pachpach q'umachasiñ munix. Ukpï, jupanakax jupan ch'amapanakampikkirakiwa q'umachasiñ munapxi juchapanakxa. Kuns luraskañäni, kawksay luraskañäni, janiw jiwasanakax juchar atipañ puyrksnati. Ukatpï Tatitu Diosax khitanïna yuqaparu Jesucristoru. Ukat jupa wawaparurakiwa taqpacha juchanaka kunati jan walt'äwinak uk q'ipxaruyarakïna. Ukat Jesusax uka q'ipt'atasti, ukat jupax crucificat uñjasiwaraki. Kuna ursatix Jesucristo crucificatax ukhax, kuna ursatix janiw juchapat jupax uk t'aqhiskit, jan ukwasti jiwasanak juchanakas laykuwa jupax jiwawayi. Ukatwa Tatitux si, kunasti juchanakasa, ukat jiwasax p'amp'achatätan, q'umachatarakïtan juchanakasataki, uk saskaraki. Jesucristo jiwawayi, jupatix jan uk q'umachawaykasapan, ukas janipï walïkaspatix, jani jupax qhispiyañch purkistaspatix, ukhamschispa janicha Tatitun arupanx. Kamsis arupanakanxa, jupaw Jesucristo jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Ukaratwa. Juan cruz ukhawa, ukat Jesucristox resucitaway ukhapi jiwasanakax q'ala suma q'uma p'amp'achatätan taqikunatsa. Walja jaqinakarakiw hasta kun jupanakax luras, ak lurasaw jupanakaxa q'umachasiñ munarak, janiwa ukaxa puyiriskiti, inakïrakiwa ukham jupanakaxa sarnaqañ munasipkaraki. Kunatix mäk'it utjaspa sañäni, kun juchanakasat jiwasax sum q'umachasiñas puyirisna, ukax Jesucristo janipï jutkasapänti aka uraqirux jiwasanak laykux. Janiw jiwasax mäk'it q'umachasiñ puyiriksnati. Kunjam jiwasa mayisksnan urasta, killisimsa, kuns lurama. Janiw jiwas pachpa q'umachasksnat juchanakat. Ukatwa, uka juchanakas ukpï Jesucristorupï q'ipxaruyarakïna. Kuna ursatix Jesucristo jiwawayx cruzanxa, tukuyawayxiwa, taqpach uka juchanakas uk q'ipxaruyxi ukxa. Maynix arrepentisiñapa, kuns lurañapa, janiw ukhamäkiti. Kuna ursatix Jesusa jiwawayki cruzanxa, ukhawa wilapampi jariqawayarakstu jiwasanakar, ukhumanaka yatipxañamarakiwa. Ukatpï kunjas Tatitun suma jakäwipaxa, janipï jiwasax killis Espiritun mayisiñ ukäkiti, jan ukwasti Jesucristo jiwas layku jiwaway ukatsti. Ukaratuwa taqpach aka mundun juchanaka uka Jesusarupï pasaskarakïnwa. Jupa jiwaway ukatxa crucificata. Taqpach uka aka mundo entero humanidad ukatpï jupax crucificat uñjasiwarakixa. Jupax jaktawayxarakipï. Taqpach juchanakasawa q'umachatäxaraki. Jariqatäxiwa wilapampi. Kunamsa taqini juchanchas jupanakax ukat thiqtapxat Tatitun. Kamsisa Tatitu tuqiwa jiwasaxa p'amp'achata q'umachata uñjasiraksna. Jiwasasti jupakiwa justificawayistu. Kunjamtix munasiñapampi, khuyapt'ayasiñapampi, ukhamaw saraki aka Tatitun arupana. Kunsay luraskañäni. Jiwas arrepentisisa, ukax kunjam arnaqasisa, uka juchasanak p'amp'achaskaraksnati. Jan ukasti, inas kun ak luririsas, inas juchanaka q'umachasisas, inas yanaraksna, janiw ukhamäkiti. Janiw pä jiwañapäkänti cruzanxa. Jan ukhamä sapän ukax. Kunsay luraskañäni, janiw jiwasanakax q'umachasiñ puyiriksnati, mä akch'itaksa. Ukatpï Jesusar khithanïn Tatitu. Kunjamtix nayra kamsaskis. Aka Tatitun yuqapa, kunatixa aka mundota jucha apaqiri saskarakiwa. Jesusax jutawarakiwa aka munduru. Qhipürus jiwanax Jesusarux uñjänwa jupar jak'achasisinkiri, ukatsti sänwa, uñtapxam akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa. Ukham sixaya. Uka tuqirakiwa taqpachani juchanakasaxa wiñayatakirakipi p'amp'achatäxarakixa. Ukhamarakiw walja jaqinakaraksa arrepentisipxañamawa, orapxañamawa, ukham jumanakar q'umachasipxañamawa sarakipi yaqhipanakax arxayapxaraktamxa. Jesusax jutawayiwa aka munduruxa, kunatakis sutixa, jiwasanakaru juchanakasata qhispiyañatakiw jupax jutawayi. Uka laykukiwa juti aka uraqiru. Kuna horasatix jupax q'ipxaruwayx juchanakastxa, taqpach juchanakasxa, ukhawa juchanakasata jiwasaxa q'umachatarak uñjasiwaraktan. Ukatpï Tatitun arupan saskarakixa. Khitinakatix taqpach juchanïkixa, jupanakaxa, kamsisa. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapampixa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqa jiwasanakaru qhispiyarakistu. Ukhamarak nanchit qunt'asirakiwa. Jumanak jak'arurakiw mä jak'acht'asisini. Dios pagara. Nax yuriwaraktpi Kunastix janir independencia Corea uksa, ukharakiw nax yuriskarakiyät. Nax. Ukharakiwa nan uka marka Coreax independenciaskaraki. Na jisk'atpi iglesia sararakiyätxa. Na uka iglesia saraskasa kunjamas kamachänsa. Ukharakiwa. Ukhax walpi pobrerakin nan marka. Ukat, ukhan nanakax lunthatasipkarakiyätpi, ni. Kakichu ukanakwa. Ukat amigoxnakampi, uka achunak nanaka lunthatasiri sarapxarakiyät. Naya sapakirakipa iglesiar sayät, mayninaka janira iglesiar sarkarakïnti. Kunjamtix lunthatawaykäyät uka walja, uka achunak ukatpi naru chachnax axsaraskarakiyät. Kunjamtix nax arrepentisirakïtpi, chachast kun juchanakaxat nax uk p'amp'achasisa sasaw nax wal arrepentisirakiyät nax. Uka juchaxanakax juk'a tukuñapa janipi juk'aptkänti, jan ukasti walpi jilatkaspas ukhamarakïnpi. Uka flashki ukhamanaki ut'ipxasmat uka qhipaxata. Ispagara. Uka lusasti, nan nayraxarupi may istiyarakitu, ukat mayt'arakthiwayañataki. Kunjamti na juchanakaxat qhispiyatätxa, na walja kutiwa jacharakiyäta, walpi na urarakiyätxa, ukat na Tatitu narup ullaraskarakiyäta. Ukat Nax ullaraskarakiyätpï uka Éxodo, Génesis ukanak, walj kutiraki na ullaraskarakiyäta. Mä uruwa nax wal musphararakta. Kunatsa, Génesis, Éxodo, uka Levítico uk ullaraskarakiyäta. Ukat Levítico kamsis, Levítico pusirin kamsis qillqatak, mä aru wali sumapini ukankarakïna. Ukan kamsaskisa, ukan kamsis. Tatitux Moisesarux parlänwa akham sasa. Israelitanakarusti sarakim, maynitix jan amuyasina Tatitun arunakap contra juch lurani kunatix jan wakiski ukanak lurasaxa, ukatsti akham lurañapawa sasa. Jucha luririki ukatix jilïr sacerdotenxa jaqinakaruxa juchapax puritay laykuxa mä k'umara urqu waka uka jucha luratapxa luqtañapawa sasa. Na, kuns amsayt. Nax lunthatawaytu akham jan k'arisiraktwa, perdont'asitay amp suma, Tatitu, sas nax arnaqasirakiyäta. Akan kamsaskisa, Tatitun arupax. Uka sacerdote jaqinakax juchapanak na kunatsa nak yatpachayät sasarakisas. Ukat nax wal ullaraskarakiyät Tatitun arupa. Kamsaskisa aka Tatitun arupanxa, Levítico qillqatana pusirina, jalja t'aqa 13 ukanxa. Taqi israelita jaqinakatix jan amuyaskasina, kuna jan walsa lurapxanixa, ukatsti janirakiwa jupanakat maynis amuyakaniti Tatitun arunakap contra jan wali luratapx ukhamat juchanchasipxixa, kunapachatix uka khititixa mä pobre jaqitix jan amuyaskasina Tatitu Diosan arunakap contra jucha luranixa. Kunjams, akhamat jupax umachasiñapaw sas na amuyarakiyät. Kamsaskisa mä pobre jaqitix jan amuyaskasina Tatitun Diosan arunakap contra jucha luranixa. Nax pueblo jaqïstxay. Natix juchanchasïxa. Kuns lurañaxa nanxa. Kunapachatix jucha luratapa amuyasxani ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendat apxarakini. Kunats uka cabra apaniñapacha. Kunas uka ofrenda pagaña ukaxa. Jiwañachixaya. Natix juchanchasixa. Na juchaxanakat nayat pagañapa, jan uka khitich yaqhach pagañapa, kamsaskisa akan. Aka nayra janir Jesucristonaski ukharakipï aka. Tatituxa jiwasanakar sum entiendesiñatakix, kunjamti Jesucristo jutkani uk jiwasar sum entiendeñasatakix saskarakstu aka arunakana. 29 qillqatanxa, kamsisa, uka qachu cabrat p'iqipxaruwa amparapata luqhataswa kharinukxani kawkhantix naqtayatak uywanakax kharinukutaki ukharu. Ukham luqhatasa ukhamax paschin uka cabraru sas. Ukat na luqhatasa amparampi juchanakax uka cabrarupi pasawayxarakix. Na juchararästxa. Uka cabra naya tuq natak jiwarakix. Jupax jiwasin uka cabrasti. Jupax uka cabrax jiwawix. Janipï na juchanïxtix. Ukatsti sacerdotex mä juk'a wilap luk'anapat juricht'asax nanqañatak luqtani altar iskin waxranakaparu jawtarakini, ukatsti wila jilt'xan pacha altar kayuparuwa wartarakini. Juchaxasti uka cabraruraki pasawayxi, ukat ukham luraraki. Juchaxa kawkhankis, nayankaskitän uka cabra tuqinkxacha. Cabra tuqinkxarakipï. Ukhamapï kunarustix uka cabra jiwix ukhapï nan juchaxa q'umachatäxarakta. Ukhamarakiwa Antiguo Testamenton ukham lurapxarakïn jupanakax. Khitis uka cabra Tatitun ch'iwiparakipï. Ukatwa, kunastix uka río Jordán uka bautisasir sarkän ukkhaxa. Ukat Juan Bautistax sustjasirakïnwa. Nax jumaxay nar bautisañamächix, kunats juma narux juttax sasaw sustjasirakïn. Max ukhamtijam jichhaxa. Ukhama jiwasax phuqhañasaw sasaraki jupax saskarakïn. Ukat cabra tuqir pasawayxaraki juchanakaxa. Kunastix jiwix uka cabraxa. Jupax juchaxa layku jiwchixa. Ukhamaraki. Jiwasa ukham nayraq q'umachipxarakïna. Janipï mayamps amtasxiti sipï Tatitux juchanakasata. Ukatwa Tatitu Jesucriston ch'iwiparakipï uka cabranakaxa. Mä ur jikisirakïnpï, jikisirakïna kun Juan Bautista, nax bautistañ munta saraki. Ukat Juan Bautista sustjasirakiwa. Nax juma nar bautisañamächi, kunjamarak nayast Jesusast ukxarux sarakïnwa, jichhaxa ukhamäkipan sama, ukhamäkipan sama, wakisiw Diosan munañap phuqhañasaxa sasa. Ukatwa Juanax Jesusar bautisana. Kunastix bautiskän Juan Bautista Jesusaruxa. Kunjamtix amparamp luqxati. Juchanakax uka cabraruxay sarxatchinxa. Kunastix Jesucristoti bautisataxixa. Juan Bautista, janiw nax juma nar bautisañamächix, na kunjamatsa nax jupar bautisam sasaw sarakïna. Jesusax ukxarup sarakïna. Jichhax ukhamäkipsama. Wakisiw Diosan munañap phuqhañasax sasa. Ukat Juan Bautistax, ukat Jesusar bautisarakïna. Ukat kamachansa. Juan Bautistax waytat jikisïna. Qhipürusti Juanax Jesusar uñjan jupar jak'achasisinkiri, ukatsti sänwa, uñtapxama, akawa Diosana Corderopaxa, akapachan juch q'umachirixa. Wachtat ullarapxañän taqpachani. Qhipürusti Juanax Jesusarux uñjana jupar jak'achasisinkiri, ukatsti sänwa, uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapach jucha q'umachirixa. Jumanakan juchamanakasti, uka juchanakasti jiwasankan ukasti. Kuna horasatix Juan Bautista bautiskän Jesusarux, ukhawa taqpach uka juchanakax pasawayxarakïna. Amén. Amén. Kuna urasatix Jesusax cruzan jiwawaykixa. Uka cruzan jiwawayi, kunati juchanakasaki uka q'al ukar p'ampachawaraki. Jupax sarakiwa. Jupax sarakin phuqhasiwayiw taqikunas. Kunas uka, kunas phuqhasiwayi. Tatitu taqikun jupa Jesucristorupi q'al, jupawa q'al pagawayxaraki. Ukan tukusiwayxarakiwa uka jucha. Kuntix jumanakar sapxsma. Jiskt'añama juma utapxataptampi. Jumanaka entiendipxtat taqpacha. Kunawsatixa Juan Bautistax bautiskän ukaxa. Uk qhipurusti Jesusar uñjarakïn. Akawa Tatituna. Uñtapxam akawa Diosan Corderopaxa, akapacha q'umachirix sasa. Kunamti jiwasan q'umachañjipach puyrktantixa, ukat Jesusar khitanina, ukatpi juchanakas uka Jesusarupi apxaruyawayxarakïn. Kunsatix Jesusa cruzan jiwawayki, juchanakasa q'umachatäxaraktan wiñayataki. Ukatwa Juan Bautista Jesusar uñjkän ukaxa. Akawa Tatitun Corderopaxa, juchanak q'umachirixa. Jesucristo jutaway uka lurir jutarakïna, juchanakasat p'amp'achiri. Kuna juchanak jan walt'äwinak jupawa paq'ipxaruwaraki. Cruzan jiwawaraki jupax, jiwasanak layku. Jupax kamsawayis último. Aka tukusiwayxiwa. Kunas tukusiwayi. Jiwasanakaru juchanakasata qhispiyirirakiw juti Tatitu. Phuqhataxiw siwa. Taqikunawa phuqhasiwayxi. Amén. Amén. Janiw jumanakax pachpa ukham qhispiyitay, perdonitay sas mayiñäkitix. Jiwasanakakiwas kisaraksnapï. Ukatpï taqpach juchanakas uka Jesucristorux q'ipxaruyxarakix. Uka cruzan jiwaway ukhasti. Taqpach juchanakapï uka cruzan p'amp'achatäxaraki. Amén. Ukhampi jiwasanakar q'umachawarakstu. Qhipanakani sum uñtkarakitixa. Ukatwa. Na sum uñtkayätix, ukhapï wal nax jacharakiyät. Ni sum yatkayät nax akham aka arunak. Jiwaspach janipï jiwasax q'umachasksnatix. Na ukat Jesucristox jiwasar qhispiyiri jutarakstu. Ukatwa uka Juan Bautistampirakiwa jikisirakïna. Ukat Juana uñjasasti, jumax Tatitun wawapästaxayna, jumar nar bautizañamächix, nas kunjamar jumar bautizämas sasaw sarakis. Ukat Jesusax sänti, jam ukham phuqhañäni. Tatitun munañap sarakïnpi. Ukhama jiwasaxa phuqhañasa. Amén. Ukat juchasanaka pasawayxaraki. Janiri ukan uka phuqhawayx sarakipi. Kunara phuqhataxisti. Taqi kun jan walt'äwi juchanak uka phuqhataxaraki. Ukatwa nar perdont'itay aka juchaxanakata, Tatit, sas janiw ukhama. Jesusax janiw juchanïkänti. Kunjämtix jiwasanak layku. Ukatpi, kunartix jiwxix, ukaru tukusiwayxi taqi juchanakasa. Kamsis Tatitun arupanxa. Kunastix taqin juchachasipxi jupanakax ukatpi Tatitun kunjämtixa. Ukat taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiwa katuqatäkiti. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapampixa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyasirakistu. Kunjämsa jiwasanakax q'umachat uñjastanxa, jiwasax killistan, warartan ukatti, jan ukasti Tatitun munasiñapampiwa qhispiyatätan. Jan kuns pajktanti jiwasax. Jesusawa jiwasanakaru p'amp'achawayxi juchanakasa. Jiskt'apxämawa. Jumanaka uñt'aptati. Jumanaka yatiptaxi Jesusa cruzan jiwawap ukxa. Jumanaka sapxasmati. Yatiptaxaya. Jumanaka yatipta Jesucristo jiwaway cruza tuqin ukxa. Khitin juchap layku jiwaway jupax. Jiwasanak layku, jiwasanak layku, juchanakas laykuwa jupax jiwaway. Q'umachañataki jiwasanakaru, juchanakasa. Juk'ipxaruway, aka mundo entero juchanaka. Taqpacha jaqinakana. Ukat jupax jiwaway, ukat kimsa urut jupax jaktawaraki. Ukatpi taqpach juchanakas jiwasanakax q'umachataxraktanwa. Amén. Amén sapxama. Amén. Ukatpi akan kamsaskis cruzanwa, taqi juchanakax q'umachataxarakiwa Jesucristo tuqi. Jan wilintkixa, nax k'aristwa, nax lunthatsiraktwa, jan waliwan kunaman lurta, ukham perdonitaya, ukhamxay jumanaka sarnaqawaptaxa. Janipi uñt'kayätantix Tatitun arup, kunjämtix chiqaki ukx. Taqpach juchanakas Jesús arupi, uka juchanakas q'ipxaruyarakïnxa. Tatituxa. Kunawsatix crucificataxa, kunastix jupax wilapax wartawayi, ukhawa tukusiwayxi juchanakasa. Mal. Khitatix lunthataskux sentenciatax kimsa mara carcelar sarpan sixaya, lunthataski ukar. Kunawsti phuqhi, kunawsti mistunxi ukasti. Jupax juchanchatakiskaspat janicha. Juchanchatakispati, janixaya. Juchanchatakiskaspati, janiw ukhamäkiti. Kunasti Jesucristo jiwaway cruza tuqinxa. Tatitux, janiw juchanïkänti Jesucristox. Kunatra jupasti jiwawayisti. Jiwasanak juchanakas layku. Amén. Jesusax jiwawaychixa juchanakas layku. ¿Manaka juchararasipktati? Janiw juchanïxtanti. Nayaxa uka jumanak nayraqatana, akna jumanakatak wakt'ayawarakta. Taqinan sum uñt'karakiti Tatitun arupa. Kuna ursatixa naya juchanakax p'amp'achasiñatakirakiwa. Jiwasana juchanakasa wali jach'arakipi. Janiw kunsa jiwasax puyrksnati luraña jiwasanak pachpat. Infiernoruki jiwasax sararaksna. Ukatwa Tatitux Jesucristox khithaniwaraki aka mundoru. Kuna ursatixa Juan Bautista bautiski Jesucristoru ukkhaxa, ukkhaw juchanakasaxa pasawaraki jupa tuqiru. Ukat pagawayi, uka cruzana jupax pagawaraki, kimsürut jaktawaraki. Kuna ursatixa jiwawaykwat resistawayxi, taqi kun q'umachawayxi. Jiwasanakax q'umachatäxaraktanpi taqi kuna juchanakatsa. Jumanaka janiw uk yatipktati Tatitun arupatxa. Naxa juchararastxaya, juchanchasirït sasax. Ukham juchanchasipï. Nayrati Antiguo Testamento khititi juchanchaski. Uka ofrenda, uka expiación, uka mä cabra, mä becerro ukpi apapxarakïn nayra tiempo. Tatitusti jiwasar q'umachañastakisti. Ukat Jesusar khitanïna. Ukaruwa taqpach juchanakas aka mundo ukarupi apxaruwayxaraki. Ukat Juan Bautistax uñja. Kunartix uñjkän ukxa aka Tatitun Corderopaxa, aka mundo juchat qhispiyirix sas. Janiwa juchanakax juman qhithankwasti Tatit Jesús tuqinkxarakiwa. Jesusax jutawayiwa uka phuqhiri. Ukatpi Juan Bautistax Jesusar uñtasax sarakïn, akax Tatituna uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, akapachan juchap q'umachirixa, sasa jupax saraki. Taqpach juchamanakasti Tatituruwa, Jesusaruwa apxaruyxaraki. Kunarti cruzan jiwawayki, kunatix juchanakax janiwpi utjxiti. Kunatix juchanakas layku phuqhawayxi. ¿Jumanaka juchararäptati? Janiw juchararäpktati. Kunata. Uka juchanakasti. Uka kuntina katuqañaxanka uk Tatit Jesucristorarkiwa katuqawayxaraki. Ukat saraki Tatitun Corderopaxa. Kuntixa juchanak qhispirixa. Hebreos qillqat thaqtapxama. Kamsaskiskwa Hebreon. Tunkiri. Jumanaka ullarapxasmati uñtanipxamcha. Taqpachani ullararaki. Diosax jiwasaruxa qullanatayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqhatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpop sacrificio luqtasina. Tatitun cuerpopa upaw luqtatarakina. Ukat jupanak, jiwasanakaxa uka tuqirakiwa q'umachata uñjasiwaraktan. Jesucristo jiwawayi juchanakas layku. Jumanaka yatipxtaxaya, Tatit Jesucristo kunjamti jiwawayki juchanakas layku. Taqpach juchanakas layku jupax jiwawaraki. Chasti, jumanakaxa janiwa juchararäpktati. Jumanakax q'umachatäxaptawa. Uk jumanakax iyaw sapxam, ukaw iyaw saña tuqiwa jumanakaxa qhispiyatäpxarakïta. Nask'askayät, lunthatsirakït, uka manzanaka, ukanak lunthatayät, nax infiernoru sarax sasaw nax amuyasirakiyäta. Nayasti, pastor, nax walpi ullararakta nak pastorañati. Mä 20, 30, paqtak ukharaki ullaraskarakta nax Tatitunar. Nax wali sum yatirakt Tatitunar jupanak. Wal kutiw nax ullararakta. Kawkharus pastoranak jupanakampiw, pastoranakax utjasirakiwa, kunasti jupanakarista. Kunatix chiqakix chiqarakiwa. Jesucristo jiwawayi jiwasanak juchanakas layku. Ukhamaxaya, Tatitu Jesucristo jiwawayi juchanakas layku, ukatwa, nawasat nax sentencia katuqiristi, janiwa. Qhispiyataxtxaya. Jesucristowa taqi kunat castigonaka uk katuqawayxaraki. Ukatwa, Tatitunchtu kamsistusa. Jiwasax justo uñtatarakïtaw Tatitu nayraxatapana. Janiw juchanïktati. Jesucristo juchamanak apxaraki. Taqi kuna castigona ukaru jupawa pagawayxaraki, janiw kunas utjxiti. Ukatwa. Jumanakax yuspagarapxasmati, anku llakisitaptach, anku kusisitapxtach. Wali kusisiñasaw jiwasanakax. Ukhamaraki walja nirakiwa, mayisipkaraki Tatitu, perdonitay, perdonitay sas. Kamsas, kamstas jumaxa. Jesucristo taqpach uka juchamanakat q'al pampachawasma, wiñayatakiwa q'umachawayxaraktam Tatit Jesucristox. Amén. Aka arunakasti, janiw pastor Uksuparan arupäkiti. Tatitun arupawa. Nakat aka versículo qillqatäki uk nax katurakiyät aka Tatitun arup tuqi. Tati Jesucristo juchanakasaxa, jiwasax q'umachatätan, p'amp'achatarakïtan, khunut juk'amp suma q'uma. Amén. Wali kusisiñaw aka arunakaxa. Nax kunawsatix Tatitun arup ullarta ukkhaxa. Qillqatarakiwa. Tatit Jesucristo tuqiwa. Janiw juchanïxti. Mä versículomp ullararakiñäni. Uka Romanos qillqa, kamsaskis Romanos 23, 24. Ukatsti taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosax jucha, jupax jach'a munasiñapampiwa. Taqin lurañäni, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapampiwa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqiwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Amén. Tatit tuqiwa jiwasaxa qhispiyatarakïtan. Tatitun munasiñapampi, Munasiñap tuqi jiwasanaka qhispiyatätan. Janiwa jiwasaxa kunsa lurktanti, ni kuns pagkaraktanti, uka suma jach'a bendición katuqañatakixa. Jiwasax q'umachataxtanwa siwa. Tatitu ukham sasaw arsuwaraki. Akan sixayanichixa. Tatit tuqiwa juchatanakasat katuq, munasiñap layku jiwasanakax Tatitun katuqtarakitan. Janiw jumax lunthatastawa. Juma infierno saram, janiw ukhamiskistu Tatitu. Kamsis, jiwasax justificatarakitan sip Tatitun nayraqan. Janiw juchanïxtat siw. Jesucristo q'al q'umachawayx, q'umaxtawa, santificataxtawa sasaw sawaysti jiwasaru. Janipï nan aruxäkiti, ukasti Tatitun aruparakiwa. Amén. Amén. Mä aksa mart'añäni. Khitis ampar luqtapxam, khitis jiskt'asiñ municha. Taqinit entiendipxista. Manaka iyawsapxtati Tatitun aruparu. Manakan jucha manakax p'amp'achataxay iyawsapxtati. Kamsis Tatituxa. Walikiw sixaya. Wali sum juma yatichtax. Nax walja tiempo jupanakan juchap q'umachataxra. Jupanakas saskakirakïnpi juchararat sas. Jichhasti jupanakax entiendiwayxaraki, jupanakax jani juchanïxiti, ukatpi Tatitun qhapaq markapaxa jiwasanakankxarakiw. Jiwasanakasti katuqapxarakiñasawa. Kunas iyawsaña Tatituruxa. Ukan kamsisa, Jesucristo jiwawayi juchanakas layku uka jiwasax iyawsañasakiwa. Kunatix taqi juchanchasina. Taqini. Ukat Jesucristox juchanakas layku jiwawayi. Amén. Amén. Juchararasipktati. Kunats jumanakax juchararat sapxayäta. Y Satanasapi engañapxarakiyätamxa. Tatitun arupax siwa. Khitin taqpachani juchachasipxi, ukat jupanakax Tatitut thithiqtapxarakina. Kunatix Tatitu cuerpop Jesucristo, uka tuqiraki jiwasaxa q'umachatarakïtan. Wiñayataki jiwasanakaxa jan kuna pagasakiwa qhispiyatarakïtan. Munasiñap layku. Chharmasti. Jumanakaruxa Tatitux sapxtamwa. Ukhamawa. Jumax juchararayätawa. Kuntix Jesús saxiway juma layku. Jichhax jumax justur tukutarakïtawa. Jumatix katuqta. Jumatix iyawsta. Janiw juchanïxtati mayampisa. Tatitun markapar sarañäni. Amén. Amén. Jisk'akayat uka walpi ullaraskarakiyät Tatitun arupa. Mä 50, 20, 30, 100 ukha, 200 ukha ullaraskarakiyät. Ukatpi. Nax kuntix walja kutiw ullararak Tatitun arupa. Nax ukat yatichaskaraktpi waljanakaruwa. Uka seminarionaka, ukan yaticharakt walja mararakiw nax. Kunasa, kunasa, janiw juchanïxtna. Jesucristo na layk jiwawayi, taqi kun q'umachawayxitu wilapampi, janiw nax juchararakti. Kunata. Tatitun arupan ukham si. Amén. Kunamtix jiwasax creeñasawa y iyawsañasawa aka Tatitun arupa. Jan jachapxamti. Jan jumanakax juchanakamat arnaqasipxamti. Yuspagarapxam Tatituru. Taqpach juchanakasat jiwasaru q'umachawarak. Kunasti Jesucristo jiwaway, jupax sarakiw, phuqhataxiw sas. Phuqhataw sas. Jupasti phuqhawayiwa, kunatix jiwasanakaru q'umachawayxstu uka, jiwasanakax q'umachata, justificata, Tatit nayraxana. Wachtat juchañchañ kamacharakispas, pastor, sapxtaxaya. Wachtat juchachasiña. Ukhamar, janit ukham walïkaspa. Janiw ukhamäkiti. Taqpach juchanakasa wiñayatakiw p'amp'achawayxaraki. Jichhüru, qharüru, wasüru, juchañchaskta ukasti. Taqi kun lurawayta. K'arist ukanak taqi kun jupax apxarusiwayxarakiwa q'ala. Kunasti, wila puertawaraki jiwasanak layku. Uka juchanaka, uka takiw jiwawaraki. Amén. Amén. Janiw nanaruxakit akaxa. Tatitu saraki, na jiwasanakax kunjam q'umachatäntansa uka. Ukhamaxaya. Tatituwa jiwasanakar sarakstu. Jiwasax q'umachatäntan, q'umachatatänt. Jiwasan uka lup'iwisax janiwa walïkiti. Jichhürunakasti wal jaqinakaruw saskaraki. Wali sumapxt ukat jupanakax ist'apxit chamaya. Taqpachani juchañchasipxi ukat jupanakax Tatitut jithiqtapxarakiwa. Tatitu tuqikiwa jiwasaxa, munasiñap laykuwa jiwasaxa q'umachatarakitani. Jiwasanakax q'umachatarakitanwa wiñayataki. Tatituwa jiwasanakax qhispiyatätanwa, q'umachatätanwa, justo tukuyataraki. Jiwasanakax justo tukuyatarakitanwa. Na kunti jiskt uk janiw walïkiti. Kuntix lup't uka. Yaqhipanakax wal kunayman sapx uka aru tuqix. Kunatix nan pensamientoxachi, jan walïkiti, jumanakas kun saptani ukax walïkiti. Inas juchararastan, inas juch luraskakstan. Tatitu jiwasarux sistu, jiwasarux sistu, janiw juchaniktat sas. Jesucristo jiwasar jaraqiwayistu q'ala. Kunsay lunthatasiway, adulterawaychi, kun jan walinaksa lurawaychi, jiwayawaychi jaqinaks inas. Uka juez jan jiwasäktan, juez ukax Tatiturakipï. Tatitun arupan kamsisa. Jiwasax ukanak misktaptanxa pensamientosanakampi. Nax sarañ munaraktwa. Wali jayarakipï Tatitun arupan nax iglesiarux sararakta. Mä uru Tatitun arup ullaraskarakiyäta. Na ullaraskarakiyätwa Tatitun arupa. Ukatsti taqini jucha luratapanak laykusti Diosampix janiwa katuqatäpkiti. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Tatitun arupaw ukham si. Janiw ukarux jiwasax kunamp yapxatañasas wakiskarakiti. Wali kusisiñawa aka Tatitun arupanakax. Jesucristo taqiku juchanakas q'al pagawayxarak. Ukat jiwasar sistu justotawa sasa. Janiw jiwasarux aliq inak jiskistuti. Kunjamtix Jesucristox q'al pagaway ukat jiwasanakarux saskarakstu, jumanakaxa justo tukuyatäpxtaw sasa. Jupax cruzampi taqi juchanakas phuqhawaraki ukanwa. Uk khititix iyawski ukharuxa. Khitinakatix ukar iyawsapki. Nax walja juchanak lurawaytsi. Nax q'umachatätsi, q'umachatätxaya. Jumanaka iyawsapxañamawa Tatitun arupar. Mayamp jiskt'apxam jumanakaru. Ampar luqtapxam khitinakatix Tatitun wilapampi q'umäxi uka. Amén. Tatitux wali kusisini. Tatituwa aka bendicirakini aka retironaka. Tatitux iyawsañ churarakstu, yuspagar jumanakana, urapxañan Tatituru. Dios Awki, jumar yuspagarapxsmawa aka ratuna. Nanakasti wali jucharapxayätwa, jan wali jaqïptwa Tatitu. Jumasti nanak kun lurañ munapxayät uka tuqiwa, jumanakax janiw puyripkti q'umachasiña. Jumasti Jesucristoru khithanta, kuntix uka jiwasanaka nanakar sentenciakan uk jupar katuqaraki. Ukarakiw juchaxanakasa p'amp'achataraki, kunawsati Jesucristox q'ipxaruway ukata. Taqpacha kayqinaka. Juman arumnax jupanakar arxayarakta, Tatitu. Walja, walja jaqiraki akan juchanit sas saskarakïna. Walja, walja jaqinakarakiwa jupanakax saskarakïnwa. Juman arumar iyawsapxarakïnwa. Jumax q'umawtaw sapxista, justificatäptaw sapta, ukat jupanakax justificatarak, Tatitu. Jumaw chuymapanakar qillqantarakim, Tatitu, aka arumanaka. Jumax yanapt'arakim jupanakaru, Tatitu. Jupanakasti juman arum qhanañchapxarakpan taqi khitinakatix siski ukaru, Tatitu. Khitinakatix jan yatki juchanïsipkchi inasa jupanakax condenatäsipkchi ukanakar qhanañchapxarakpan, Tatitu. Yuspagaraxsmaw, Tatitu, jumax aka walk, jumax khitinarakta, jumax yuspagarsma jupanakar khuyapt'ayasiñamat, Tatitu. Kuntix pasawayki aka arum. Janiw nayax lurkti, jan ukasti jumarakiw, Tatitu. Jesucristo jumaw lurawayta. Yuspagarsmaw, Tatitu, jumax q'umacht'awapxista, juchanakax p'amp'achawapxarakista, Tatitu, yuspagara. Sutipar yuqapar Jesucristoru yuspagarapxsma. Amén. Yuspagara. Yesuga könünisini, chilgop kopyonganha.